teman-teman, hari ini aku akan buat bukan slam sih ya, sepertinya kayak gini deh. Ini tuh kayak apa ya? Kayak yang bisa dibentuk-bentuk gitu loh guys, tapi mirip aja sih sama slam. BTW kalian jangan salfok ini ya, ini tuh kayak bolpen tadi aku main-main gitu. Oke, sekarang kita buat aja langsung ke bahan-bahannya. Ini dia guys bahan-bahannya, sorry ya kotor soalnya tadi ini tuh habis aku bikin buat ini gitu. Terus ini ada tepung terigu, terus ini tepung tapioka, tepung kanji lah ya. Oke, sama sendok. Kayaknya aku harus bersihin ini dulu deh guys ya. Oke guys, ini udah bersih lah ya. Terus ini aku juga tambahkan air, lalu kita juga butuh minyak ya. Tapi minyaknya nanti aja deh. Nanti aja. Oke, sekarang kita tuang dulu yang tepung terigunya ini. Aku tuang dulu ya guys. Sorry. Oke guys, ini aku udah tuang setengah sih ya. Tuang lagi. Masih encer. Oke, coba nanti aja deh ya, kayak kurang lagi gitu. Oke, sekarang kita aduk dulu ya. Oke guys, jadi ini udah mau jadi gitu, tapi ini masih lembek. Jadi aku akan terus tambahin tepung hingga dia padat gitu. Oke guys, jadi ini berhubung masih lembek, jadi aku kayaknya tambahin kanji aja ya. Kanji. Tumpah semua. Oke, sekarang kita aduk. Oke, aku aduk dulu ya guys, nanti aku akan videoin lagi. Oke guys, ini kan udah agak kalis-kalis lah ya. Kita pindah dulu di lantai ya. Oke guys, ini udah jadi gitu, tapi aku ini nggak pakai minyak ya guys, soalnya kayaknya nggak butuh deh. Tadi yang ini itu guys, yang ini tuh aku pakein minyak sedikit gitu, tapi kayaknya nggak usah deh. Nah, udah jadi deh. Kalian boleh kasih warna sesuai dengan kalian, warna yang kalian mau kan gitu. Kalau menurut aku sih dia kayaknya masih lengket-lengket gitu ya di lantai ini. Tapi ini benar-benar kayak spam ya guys ya. Tuh, ini tuh enak banget sumpah. Aku tahu bahan ini itu dari tugas sekolah sih guys ya. Karena tugas sekolah aku yang dulu itu pernah disuruh buat kayak gini, lalu dibentuk gitu, jadi apa kayak hewan bisa. Dia itu lembut banget. Oke deh guys, segitu dulu video dari aku. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye.